Laengz zingh longx hnyouv duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx YouTube channel. Yie zoux Nyunc Wuonh Jiem Fuqv. Maaih hnyouv oix gorngv taux mbuo Weic Mienh seix zaangc mouz dauh cuotv seix dauh dauh fih hnangv nyei. Gorngv taux mbuo Weic Mienh seix zaangc naaiv koi nqoi muangh koi mienh seix nyei jauv-louc. Mbuo caux domh mienh, faix faix domh mienh dorh mbuo, yungz mbuo, dorh mbuo hlo taux gorngv 13, 14, 15, 17, 18 nyei ziangh hoc mbuo haiz mv gaengh maaih haaix nyungc kuonx fim, mbuo maaih domh mienh, haaix nyungc yaac domh mienh dongh wuov la'mbuo nyei oix zuqc gunv oix zuqc goux. Mbuo haiz yaac haiz kuh yiem nyei, mv maaih haaix nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv mbu'ziex. Maaih gong domh mienh heuc mbuo zoux, maaih gong heuc zoux gong, maaih sou mingh doqc sou. Hnangv, mv haiz maaih diuh nyungc haaix nyungc camv daaih kuonx bun mbuo siangx gorngv haiz yiem yaac mv jienv bueix mv njormh nyei jauv-louc naaic, caux domh mienh yiem jienv ziangh hoc naaic mv gaengh maaih norm eix leiz. Maaih ziangh hoc hnangv mbuo mouz hnoi mouz zanc mbuo mouz dauh m'jangc m'sieqv oix zuqc koi mbuo mienh seix. Koi mienh seix naaic liuz, mbuo koi mienh seix liuz nor, mbuo ziang naaic liemh zeih haiz, mba'hnoi liemh zeih njang, mba'hnoi liemh zeih cuotv, yaac buatc nyei lungh ndiev jangv, yaac buatc lungh ndiev maaih jauv, jauv hlo jauv, jauv faix jauv, maaih ziex diuh jauv camv daaih. Nzunc hnoi gorngv taux mbuo Weic Mienh seix zaangc koi mienh seix, mienh seix se maaih mueiz doqc haic nyei jauv-louc. Naaiv se maaih hnangv naaiv mingh. Maiv gaengh nyei nziaauc dorn, nziaauc dorn nziaauc sieqv nyei ziangh hoc maiv hiuv duqv youh nzauh. Se gorngv duqv nziaauc liuz dorn aqv, mv fai duqv nziaauc liuz sieqv aqv, liuz aqv nyei cingx daaih hiuv duqv youh nzauh. Huaang zaang, huaang zaang youh nzauh, huaang jauv duqv koi liuz mienh seix aqv nyei mueiz doqc liuz, ziouc huaang zaang youh nzauh jienv mingh aqv. Youh nzauh jienv mingh aqv nyei cingx daaih hiuv duqv naaiv huaang lorz mienh seix. Youc hnoi-hnoi muonz-muonz zuqc maaih hnamv camv nyei jauv-louc aqv. Nyei taux daqc bun mbuo kuonx hnyouv camv jiex. Nzunc hnoi hnamv gorngv, hnamv camv jiex nyei ziangh hoc se hnamv gorngv haih duqv dauh dorn daaih longc, mv fai haih duqv dauh sieqv daaih longc nor, hnangv gaax mbuo gauh kuh yiem deix nor, haih feix duqv duqv dauh dorn fai sieqv daaih longc horpc hnyouv nyei mienh daaih longc. Haih duqv dauh dorn sieqv daaih horpc hnyouv duqv daaih longc nyungc. Nzunc hnoi zuqc maaih hnyouv, cingx daaih zuqc maaih hnyouv nzauh. Baengc, cingx daaih maaih hnyouv nzauh. Nzunc hnoi nyei baengc camv jiex nyei, baengc hnamv camv jiex. Hnyouv nzauh baengc aqv, camv jiex nyei, jiex jienv mingh aqv. Nzunc hnoi maaih hnyouv nzauh camv nyei baengc, camv jienv mingh. Taux daaih nyei hnoi duqv dauh liuz, duqv daaih longc jienv liuz nor, nyei, mv maaih nyei, kuonx hnyouv nyei, hnyouv nzauh nyei jauv-louc yiem mbuo nyei sin aqv. Haih la'kuqv jienv mbuo maaih nzauh nyei jauv la'kuqv jienv yiem sin haih la'kuqv jienv nyei jauv-louc camv jiex, weic zuqc mienh seix maaih mueiz aqv. Mienh seix naaic se maaih mueiz. Liemh zeih haiz lueic, liemh zeih haiz lueic, haih la'kuqv gong. Maaih gong yaac haih la'kuqv gong, zungv haiz mv oix zoux, lueic yaac mv oix mingh zoux gong. Bun mingh zoux gong mbuo caux oix mingh doqc sou, oix mingh doqc sou jauv-louc yaac haiz mv maaih mbu'ziex, yaac caux haih horqc dorngh mingh doqc sou nyei jauv-louc yaac gunv zoux gunv saa jienv mingh aqv. Haih guangc saa nzengc. Gong caux haih guangc saa mbuo horqc dorngh, maiv mingh, maiv haih hnyouv doqc sou. Kungx hnamv jienv mienh seix nyei mueiz doqc, liemh zeih nzangc-nziepv buatc lungh, liemh zeih njang, liemh zeih njang faaux daaih, buatc jauv camv, oix zuqc huaang huaang, zaangh zaang, yiem maiv jienv aqv. Nzuov liemh zeih maiv haih, liemh zeih ziouc maiv haih muangx mbuo, dongh mbuo hnamv camv jauv-louc, hnamv camv nyei jauv-louc, maiv haih muangx domh mienh nyei waac. Domh mienh njaaux, maaih gong se oix zuqc mingh zoux, taux ziouc zoux gong oix zuqc mingh zoux gong, taux ziouc doqc sou oix zuqc mingh doqc sou. Mbuo yaac haiz mv maaih nyungc jienv bun mbuo, zoux gong nyei jauv yaac haiz mv jienv bun mbuo, doqc sou mingh horqc dorngh, doqc sou nyei jauv yaac haiz mv jienv bun mbuo aqv. Nzunc hnoi weic zuqc domh mienh gorngv heuc oix zuqc muangx waac, manc-manc hnamv. Mienh seix haaix dauh yaac se naaiv maaih nzunc oc. Nzunc baav domh mienh njaaux waac zungv maiv muangx. Domh mienh njaaux waac zungv maiv muangx aqv. Maaih deix ba'laqc huaang zaang cung yaac nyei zoux jiex ndaangc, zoux jiex ndaangc mi'aqv. Mbuo ba'laqc huaang zaang lorz longc daaih nyei se maaih deix se horpc mi'aqv. Maaih deix yaac maiv horpc, maiv horpc hnyouv, maaih deix mv horpc hnyouv. Nzuov jiex liuz yaac maiv haih tiuv aqv. Horpc mv horpc yaac maiv haih tiuv hnyouv aqv, yaac mv haih guangc aqv. Mbuo yaac duqv gorngv daqc. Mbuo mienh naaic corc oix zuqc nyei buangh zuqc ciex dorngh saeng buangh zuqc doic naaic, mbuo corc oix zuqc nyei maaih norm sou nzaangc jienv, mbuo maaih norm horpc bun sou zorqv nyei dorn nyei ninh gaeng, huenc maengc, caux jienv sieqv nyei tov ninh gaeng huenc maengc daaih, caux jienv dorn i dauh daaih doix mv bung horpc bun sou, mangc mv buonv naaiv horpc bun sou, zueih yietv zueih nyeic nyei mangc yiem gorn, mangc dorng dueiv. Se maaih deix zaangc ndo wuonc qiex longx se ndo wuov nyei gapv duqv zaangc horngh, zaangc horngh nyei ndo wuov sou-nyouz nyei nzaangc. Maaih deix se gapv duqv zong horngh, zaangc horngh longx jiex, zong horngh yaac longx jiex. Haaix horngh mv baac se zeiz maaih dorngx bienh ciouv bienh longx. Mv baac mv zeiz gengh ndo wuov gengh nyei hiuang nyei jauv naaic. Hiuang nyei jauv se gorngv taux jienv jiex dongh naaiv norm setv. Mbuo mienh nyei sou naaic, horpc bun sou naaic, dongh norm setv naaiv, mbuo zuqc ginv mangc norm setv naaic. Ndo wuov mv haih setv zuqc nqox doic, auv yaac mv haih setv zuqc nqox, nqox mv haih setv zuqc auv. Jiex daaih liuz aqv nyei, auv naaic, ninh taux naaiv mv haih setv zuqc mbuo nyei ong-buoc maaz-buoc nyei, mbuo nyei muoz-doic baeqv juoh m'deix. Naaic se weic da'nyeic nyei jauv-louc. Da'faam nyei longx bun mbuo i hmuangv longx, longc jienv nyei jauv-louc naaic, maaih naaiv bun mbuo longc jienv i hmuangv naaic se haih maaih maengc i dauh gapv jienv haih yungz duqv fu'jueiv, maaih maengc haih maaih fu'jueiv nyei jauv-louc. Da'faam, da'feix diuc, wuov nyei haih zornc duqv zinh nyaanh, haih zornc duqv haih maaih daaih, haih maaih longc. Cun-gaeng liangh mouc mbuo zoux nyanc zoux hopv nyei, mbuo cun-gaeng liangh mouc yaac oix zuqc maaih. Se gorngv sou nyouz gorngv duqv nyungc mv duqv nyungc nor, mbuo yaac dongh naaic mbuo longx nyei jauv dongh deix jienv jiex. Dongh deix naaic mbuo mangc duqv jiex duqv mingh lorqc nor, se daaih jiex mi'aqv. Deix baav setv, deix nyungc setv, ndau wuov nyei juoh dapc setv fai haaix nyungc ga'naaiv, setv faam-cai, setv faam-fou, mbuo m'deix naaic mbuo mv haih longc jienv jiex deix naaic hiuang haic, ciouv haic nyei, waaic jiex nyei setv. Mbuo mienh seix zaangc dorng jaa naaiv mbuo se oix zuqc buangh sieqv, dorn buangh sieqv, sieqv buangh dorn naaic mbuo oix zuqc, yietv daaih mbuo oix zuqc ginv mangc hnyouv. Nzueic mv nzueic, ga'nyiec nzueic mv nzueic naaic mbuo mv gorngv. Mbuo dongh mbuo oix zuqc longc norm hnyouv longx jiex da'yietv diuc. Mbuo, meih ziouc yie ziouc meih, meih bangc yie bangc meih naaic, mv zeiz bangc ga'nyiec nzueic, dongh mbuo norm hnyouv naaiv, ndau wuov nyei norm biangh, mbuo nyei hnyouv naaic benx norm biangh. Nzueic jiex dongh mbuo norm biangh, longx jiex mbuo dongh norm biangh aqv, dongh mbuo norm hnyouv naaiv. Oix zuqc longx bun i gox nyei jauv-louc naaic, mbuo oix zuqc ginv mangc longx nyei jauv-louc. Mbuo ziouc faam dauh buangh faam dauh longc, meih yaac mv gaengh buatc nyei, mbuo minc zinh buatc ga'nyiec beih sin zaangc, mv gaengh buatc mbuo gu'nyuoz norm hnyouv naaiv. Liuz, mbuo maaih deix se longx, maaih deix se maaih hnyouv ciouv nyei hnyouv. Mbuo zuqc ginv mangc longx nyei hnyouv haaix nyungc mbuo cingx daaih aeqv duqv longc duqv, aeqv orqc haih longc duqv nyei, mbuo cingx daaih gorngv aqv. Mv baac mbuo aeqv orqc duqv mangc daaih horpc hnyouv nyei, nzunc hnoi mbuo cingx mingh tov ninh saeng. Dorn bung cingx mingh tov ninh saeng, tov sieqv nyei ninh gaeng ninh saeng daaih, daaih mangc, mangc gaax sou nyouz haav jang gorngv nor, horpc mv horpc, corc maaih naaic da'nyeic nyungc nyei jauv-louc ginv. Mbuo zoux haaix nyungc nyei jauv-louc naaic oix zuqc maaih norm hnangv mbuo maaih norm siang, maaih norm siang-jei. Siang mbuo nyiemz, nyiemz mangc haaix zanc mbuo gorngv waac buatc, mbuo buatc ga'nyiec hnangv siang naaic, lunc beiv hnangv gorngv mbuo coqv meih buatc yie buatc meih naaic, jiex jauv buatc ga'nyiec, mbuo nyei minc zinh ga'nyiec, ndopv ga'nyiec maengx mbuo buatc mv deix hnangv. Mbuo nyei siang-jei lorh nor, dongh mbuo gu'nyuoz norm hnyouv aqv. Aeqv, mbuo zuqc zorqv ziouc ndaauv deix dien daaih. Liuz, meih yaac zuqc, dorn yaac zuqc buatc sieqv hnyouv, sieqv yaac zuqc buatc dorn nyei hnyouv. Nzunc hnoi mbuo mangc gaax, wuov 50 50, mbuo liemh zeih yaac mv gorngv duqv 100%, mv baac 50 50% mbuo buatc zaqv mangc duqv zuqc gorngv mv dauh mienh naaiv ninh se ninh nyei eix leiz eix latc, se ninh nyei hnyouv naaic longx nyei jauv mbu'ziex, mbuo mangc gouv duqv zuqc deix mi'aqv. Mbuo mangc daaih longc duqv, mbuo daaih gorngv aeqv duqv, mbuo se daaih heuc domh mienh mingh tengx tov ninh saeng. Nduov, tov ninh saeng daaih mangc duqv, jiex sou, sou horngh naaiv nyei sou nyouz mingh duqv tong. Liuz, nzunc hnoi mbuo daaih heuc domh mienh mingh, nduov nyei, ei jienv mbuo nyei, gan jienv mbuo nyei gueic-jei leiz-fingx dorng jaa jauv-louc mingh yangh aqv. Nzunc hnoi gorngv naaic se gorngv daaih jiex daaih maaih camv aqv, mv baac mv gaengh gorngv taux naaiv mbuo wuov mienh seix zaangc coqv hlo daaih wuov, nqoi muangh koi mienh seix nyei jauv-louc mv gaengh gorngv taux. Mv ginc naaiv se benx da'faah-ziepc betv ginc, se gorngv taux naaiv coqv buangh mienh coqv hlo, m'sieqv m'jangc koi mienh seix naaiv jauv-louc hnangv naaic. Ih zanc taux naaiv daaih hnoi, mbuo zuqc ginv longx mangc longx, longc auv longc nqox naaic mv zeiz longc hnoi, ih hnoi buatc mbuo mv oix longc aqv, nduov guangc nyungc mbuo mv haih guangc. Mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx naaiv hlo jiex, jienv jiex bun mbuo gorngv heuc Iu-Mienh naaiv. Mbuo Iu-Mienh naaiv longc auv longc nqox naaiv, longc nzueic mangc mbuo nduov longc daaih aqv liuz nor, mbuo mv haih guangc aqv. Mbuo yietc liuz oix zuqc longc. Nzueic a'mangc, mbuo yaac nduov yietc liuz oix zuqc longc aqv. Mv haih goiv hnyouv, mv haih tiuv aqv. Zaih maanz liuz aqv, waac dauh mbuo i bung mbuo cing-jaa nyei domh mienh diex maac, zaangc bungh haac zaac cien-ceqv nyei duqv laengz liuz nzuih zoux cien zoux ceqv liuz aqv. Mbuo mv haih goiv, mbuo i hmuangv naaic mv haih goiv hnyouv aqv. Mbuo longc naaic hnangv nor longx, mbuo daaih longc taux mbuo yietc seix mienh muotv. Liuz naaic cingx daaih zeix mbuo nyei Iu-Mienh fingx nyei leiz-fingx, gueic jei leiz-fingx. Se hnangv naaic, mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo heuc mienh naaic, mbuo nyei leiz-fingx gauh longx jiex Janx. Longc auv longc nqox dorng jaa jauv-louc mbuo naaic, mbuo nyei leiz-fingx naaic 100%. Mbuo gorngv longc mv haih guangc. Janx nyei leiz-fingx longc auv longc nqox naaic, mbuo weic zuqc mbuo mienh naaic, Iu-Mienh mv haih beiv Janx. Janx naaic la'buo oix zoux haaix la'buo gauh camv mbuo. Maiv maaih camv buangv lungh ndiev, la'buo oix zoux waaic hnangv haaix la'buo camv, la'buo mv zuqc nzauh, la'buo oix longc longc guangc guangc. Mbuo mienh zoqc, mbuo Iu-Mienh jaaix, mbuo duqv longc haaix liuz mbuo yietc liuz yietc seix oix zuqc longc. Zoux mienh seix naaiv mbuo zuqc zaangv norm mienh mengh dauh. Yietv daaih mbuo zuqc longc zaangv, ei mbuo nyei leiz-fingx. Nyic daaih mbuo zuqc zaangv mbuo mengh sing mengh hoc mengh dauh. Mbuo Iu-Mienh gueic jei oix zuqc siou longx, ei longx. Aav, nzunc hnoi longc liuz mbuo mv haih guangc yaac mv haih goiv yaac mv haih tiuv mbuo nyei waac nyei jauv-louc. Ninh se waac hnangv naaiv, longc jienv liuz nzueic a'mangc, mbuo daaih yietc liuz oix zuqc longc. Naaiv yaac dorng mienh seix nyei mueiz douc, duqv seix liuz mueiz douc aqv. Oix zuqc mbuo oix longc liuz naaiv, mbuo daaih longc, longc yietc liuz, taux daauh, taux mueiz, taux lamz, taux mbuo yietc seix mienh muotv. Leiz-fingx domh mienh, die maa njaaux bun mbuo. Fu'jueiv oix zuqc muangx waac se dongh naaiv jienv jiex. Weic zuqc domh mienh diex maac naaic, la'buo duqv dorng jaa daaih hiuv duqv mueiz doqc hnangv haaix nor, weic zuqc la'buo duqv huaang daaih ziouc zoux mv zuqc, la'buo ziouc hnamv nzuonx daaih nyei jauv-louc. Weic zuqc la'buo ih zanc la'buo yungz duqv fu'jueiv daaih, la'buo njaaux fu'jueiv gorngv, zoux haaix nyungc mbuo zuqc muangx waac, muangx domh mienh njaaux longx nyei jauv-louc, njaaux zuqc nyei waac, njaaux zuqc nyei jauv, mbuo fu'jueiv zuqc muangx waac. Mbuo longc auv longc nqox dorng jaa daaih fih hnangv. Domh mienh dorng jaa daaih yungz duqv mbuo, mbuo dorng jaa daaih yungz duqv fu'jueiv, fu'jueiv dorng jaa daaih longc duqv fun-faqv. Ninh hnangv naaic mingh. Cingx daaih maiv dorngc, muangx domh mienh waac naaic, cin baeqv joux maiv dorngc. Maaih nzunc baav dorngc se joux baav hnangv. Nzengc domh mienh njaaux waac naaic, bun orv hnamv fu'jueiv longx, zoux mienh zoux seix, domh mienh nzuonx seix liuz fu'jueiv daaih aengx borng jienv dongh mengh dauh, goux jienv hlorv jienv mengh dauh mingh, se bun fu'jueiv naaic longx caux hnangv domh mienh nor longx. Fu'jueiv longx, longx mienh ndaangc fun-fun faqv cin baeqv doic, ba'ziex cin waanc doic, mbuo mienh fingx, Iu-Mienh fingx juangc biauv cuotv seix daaih, naaiv mbuo yietc liuz zuqc bun ninh longx. Mienh seix naaiv mbuo zuqc longc yietc liuz. Mbuo zuqc zaangv longx mbuo nyei mengh dauh, zuqc zaangv yietc liuz. Mbuo Iu-Mienh hnamv doic mbuo zuqc hnamv yietc liuz. Mbuo longc auv longc nqox naaic mbuo zuqc hnamv i gox naaic zuqc longc, meih hnamv yie hnamv meih zuqc hnamv yietc liuz. Mbuo Iu-Mienh leiz-fingx naaic, fu'jueiv caux domh mienh, domh mienh hnamv fu'jueiv yungz, fu'jueiv yaac zuqc hnamv domh mienh, zuqc hnamv yietc liuz. Hnangv naaic se daaih zeix mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-fingx. Se weic dongh nor, naaiv gorngv duqv nzengc mv nzengc, mv baac se naaiv se jienv nyei gorn-baengx jiez gorn nyei jauv-louc se hnangv naaiv mingh. Mbuo mouz mienh coqv jiez gorn hlo daaih, fu'jueiv domh mienh coqv yiem mbuo sin yungz cuotv daaih, bun nyorx hopv, sortv yiez sortv nqaiv, dorh mbuo uix hnaangx, dorh mbuo hlo taux 13, 14, 15, 16, 17, 18, mbuo dorng jaa oix zuqc maaih nqoi muangh koi mienh seix naaiv nyei jauv-louc, oix zuqc faix fim, mbuo fun faqv faqv oix zuqc hoqc muangx naaiv nyei zoux mienh seix nqoi muangh koi mienh seix, koi jauv, koi jung bun mbuo ganh hnamv longc auv longc nqox nyei jauv-louc naaiv se hnangv naaiv. Mbuo oix zuqc ginv mangc longx, mv duqv huaang zaang, guaih huaang zaang longc daaih, diex hnoi mbuo yaac haiz mv horpc hnyouv. Longc daaih ih hnoi cuotv hoc buangh naaiv hnangv mbuo haiz mv jangx longx samx muangx, da'faanh haiz duqv dauh caux jienv mbuo bueix jienv, haiz caux jienv doic haiz nduov kuh yiem maaih a'hneiv aqv. Zoux mingh zoux daaih nzunc hnoi, hnoi la'hnyangx ndaauv naaiv haiz mienh jiex jauv lorqc, haiz mbuo nyei biauv lorqc, haiz mbui, haiz nyei nyangv nyei nyangv gunv zoux gunv naaic. Maaih deix naaiv mienh zoux gong yiem wuov naaiv mbuo liangx-zorng nor yaac haiz wuov haav ndeic-zorng mienh yiem zoux gong liangx-ndeic fatv naaiv haiz wuov haav ndeic-zorng yaac haiz maaih nyei nyangv aqv. Nzunc hnoi aqc duqv longc mbuo mienh seix muotv. Nzunc hnoi mbuo zuqc cin-maanc mv duqv gaengh huaang, longc auv longc nqox naaic oix zuqc ginv longx mangc longx horpc hnyouv liuz, sou nzaangc doix liuz, mangc tong liuz, mbuo gengh buangv hnyouv dingc aqv. Maiv maaih nyungc kuonx kangh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv. Maaih nyungc gorngv dorn mv oix sieqv, sieqv mv oix dorn, mv maaih, mbuo yietc zungv oix nzengc. Nzunc hnoi mbuo longc jieqv liuz yaac gengh nyei domh nzoih a'hneiv taux daauh, yaac hnamv taux daauh. Mbuo zungv mv maaih waac hemx doic. Haaix zanc yaac gorngv jienv waac longx hnangv nyungc naaic, yaauc jiex a'hneiv dingc naaic hnangv nor. Jiex daaih naaiv yie gorngv, naaiv gorngv taux nqoi muangh, koi mienh seix nyei jauv-louc se gorngv taux naaiv daaih nzengc mv nzengc mv baac se mbuo dongh nor mbuo nyei Iu-Mienh zoqc Iu-Mienh jaaix. Mbuo Iu-Mienh yiem haaix, yiem haaix norm guoqv zaangc, mbuo yaac zungv Iu-Mienh juangc biauv cuotv seix daaih mbuo heuc Iu-Mienh 12 fingx. Bienh Leiz, Zeuz, Dangc, Bungx, Zanh, Yangh, Lorh, Zuoqv, Liouh aqv, Siaa, Wangh. Mbuo yiem haaix mbuo se yietc zungv oix zuqc hnamv doic. Sorc mv daan deix 12, caux maaih 18 fingx jaa jienv naaiv yietc zungv maaih 30 fingx. Mv baac gorngv mv nzengc se gorngv deix an jienv naaiv mbuo Iu-Mienh, mbuo zuqc daaih hnamv doic, Iu-Mienh mbuo zuqc tengx doic. Yie gorngv taux mv deix jauv naaiv bun mbuo ganh fun-fun faqv-faqv Iu-Mienh fingx duqv buatc liuz, yie gorngv mv deix jauv-louc naaic, gorngv maaih jaax-zinh nyei fai benx duqv muangx nyei fai liuz, tov jaax-zinh, tov jaax-zinh bun norm mbu'ndongx nyei. Caux ga'ndiev nyei mbiaauc bung mbuo โทรศัพท์ maaih ga'ndiev gorqv wuov maaih norm nzangc siqv wuov subscribe, caux nduov aengx zatv jienv naaic subscribe. Laengz zingh mbuo yietc zungv mbuo Iu-Mienh yiem haaix, gox-gox lunx-lunx dauh dauh maaih tin-fingx deic sokv ziux weic bun mbuo. Hnoi-hnoi maaih njang maaih laangc, hnoi-hnoi maaih hnyouv hnamv taux mbuo Iu-Mienh fingx yiem haaix. Mbuo domh nzoih fungx fienx lorz doic. Mbuo mv buatc hmien, mbuo buatc yiem naaiv YouTube, mbuo gengh laengz zingh longx hnyouv jiex. Laengz zingh mbuo Iu-Mienh fingx yiem naaiv, duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh nyei gueic jei gorn-baengx YouTube channel. Laengz zingh longx hnyouv nyei zoux buangh yiem jiex yiem deix 39 ginx mingh wuov douc. Domh nzoih yiem longx zoux buangh jiex.